Trend Alert ku Tessa Peters. For di cerámica pa cristal y sin lubida e diamanta. Kico nos hende muher no ta encanta di un bunita pieza pa decora nos curpa cune? Wel den caso aki, si bo ta gusta algo playful of bo ta gusta algo luhoso, nos tin algo special pa bo. Moda, moda. Luisa no tin nada mas dushi ku tin un ekskusa manera dia di mama pa shop akinan na Chivas Royal Plaza. Konta mi kiko ta boso best picks nan? Awor akinan nos kier expose un tiki e marka di Bella Tuel ku ta un kombinashon perfekto pa mama. Nos tin kolónan, variedat, diseño, pa e mama un tiki mas moderno, pa e mama ku kier kombiná su paña ku koló, ku e tas, ku e sapato, anto nos tin de todo un poko. Otro set cu a mi encanta ta loke nan bisti mi cune. Esaki ta fantastic. E rose gold, yellow gold, diamonds. E ta e combinacion perfecto si nos kier regala mami algo un tiki mas luhoso, algo un tiki mas pa un ocasion special. Manera nos a papia un rato pasa, bo mes ta cla pa bay un bunita cocktail, full dress up, no mester ta grandi, mester ta di calidad y mester ta bunita. Y esun cu abo tambe tin bisti duna un bon ehempel di e opcionnan cu tin. Oloshi ta sumamente importante y a mi a encanta cu nan a combina esaki cu e Harry Winston aki nan. Y bo ta wak den tur e detayenan ta special. Bo wak bo mulco tambe, totally algo diferente y ta mustra cu bo tin hopi variedad. E oloshi ta keda un regalo importante. Dikon abo ta haña ku mulko ta perfekto? Bo sa ta esa paso mulko tin e kombinashon ku mi ta kere tur mama di awendia lo kier tin. Elegansia, pero kolor i un tiki variedat. Paso mi ta kere ya e mama moderno di awendia ta buska diferente kona. Nos no kier djis e regular oloshi pa bai trabou tur dia. Nos kier kambia den wikènt, esun ku ta sali anochi. I mulko tin e kombinashon perfekto den tur diseño, Color, variedad, pero e mas importante Mulco, awor aki nan ta e marca di oloshi mas fashion den henter e mundo. Esey a caba ta un selling point. Bo nos ta piensa di diferente marca di oloshi, bo surti di oloshi kinan ta enorme, cual ta nifica tambe tin hopi diferente opcion y style pa scoge fecha. Correcto. Pa dia di mama nos tin un main focus bijvoorbeeld riba Michelle, riba Seiko, di diferente marcanan cu nos tin, pero e no ta di lubida Ku Chivas Gold and Gems tin e bariedat di oloshi di mas grandi i di mas importante i e mas finest di Switzerland. Dus bo por spera markanan manera Hublot, IWC, Audemars Piguet, Harry Winston, Piaget i Panerai, ku ta djis algun di e selekshon. I speshalmente pa Dia di Mama, nan tin tambe un special pa lokal. Nos ta habrí kinan na Royal Plaza di djaluna te ku djasabra, di nuebe ora i mainta te ku seis ora i mei. Dus esunnan ku ta den e área pasa bishitá nos. I na Palm Beach Plaza tur dia, djaluna te ku djasabra, di diesdos or di merdia te dies or di anochi. Fantástiko pasobra despues di trabou por bai i djadumingu, kual lo ta hopi importante asta e mesun dia di Dia di Mama. Ba lubidá sali kore bai. Nos ta habrí di sinku or di atardi pa dies or di anochi. Dus nos tin orario perfecto, nos tin un team servicial semper cla pa yuda bo y nos tin un tremendo coleccion den joyas normal, den coleccion di joyasnan un tiki varia y sigur oloshi nos main focus pa dia di mama. Trend Alert cu Tessa Peters.